Los estudiantes de Mairena han plantado el primer bosque del Parque Central. Durante 2 jornadas, los 16 centros del municipio han colocado ejemplares de álamos, almeces y fresnos en la que es la segunda fase del parque. El escenario ha sido la ribera del arroyo Porzuna, eje vertebrador del parque y que será símbolo de la integración de todos los barrios. Me parece un proyecto bastante interesante, donde todos los niños participen, están dentro de todos los centros de Mairena, y me parece muy bonito que los niños entren en contacto con la naturaleza, que en un futuro puedan dar aquí sus clases al aire libre. El punto y final de la actividad ha sido la lectura del poema El álamo blanco de Juan Ramón Jiménez, con el que se pretendía resaltar el valor de crecer junto a la naturaleza. Sin lugar a duda, este lugar será la representación del futuro sostenible en Mairena.